Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа «Сандал саас» диэн акциятын чэрчитинэн күн бүгүн биһиги Ленскэй оройуонугар кэлэн турабыт. Билигин биһиги көрөрбүт курдук бу Ленскэй нэһилиэк оройуонун Орто Нахара нэһилиэгэ. Орто Нахара нэһилиэгэр икки бөһүөлэктээх Чамча уонна Орто Нахара диэн. Биһиги бастаан туран бүгүҥҥү биэриибитин Чамчаттан саҕалыыбыт. Уопсайынан бу нэһилиэккэ икки бөһүөлэгинэн 300 чэкэ киһи олорор эбит уонна дьэ ыал тэлгэһэтиттэн саҕалыыбыт. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Ол эрээри бастаан туран бу Чамчаҕа быһа холбонууну устууттан саҕалыыбыт. Онон эһиги ыйытыылаах, этиилээх, санаалаах, баҕа Бу нэһилиэги кытта ситимнээх, сибээстээх буоллаххытына, эмиэ этилэргэ кыттыһыаххытын сөп. 8 914 279 22 62 диэн нүөмэргэ илдьиттэргитин ыытаарыҥ. Бу Ленскэй улууһун Орто Наахара нэһилиэгин дьонугар сэргэтигэр эҕэрдэлэргитин, эбэтэр манна бэйэҕит ситимнээх буоллаххытына санааларгытын, ыйытыыларгытын ыытаарыҥ. Итиэннэ төрдүнүкэ тутаҕыс тоҕуһун сэттэ студияҕа нүөмэр уларыйбат. Биһиги бу көрөрбүт курдук нэһилиэк биир ытык олохтооҕо уус, сылгынан сылгыны иитэр Николай Алексеевич Пахомов тэлгэһэтигэр кэллибит. Николай Алексеевич көрүбүт курдук хайыы-үйэ ыһыахха бэлэмнэнэн уһана сылдьар. Ону көрүөхпүт. Николай Алексеевич үтүө күннэй! Дьэ, үлэ-хамнас үөһүгэр сылдьар сир түннүгэ киһи, ытык кырдьаҕас, бу нэһилиэк ытык олохтооҕо биһигини үөрэ көрсөр. Үтүө күннэ. Үтүө күннэ. Тугу уһана сылдьаҕын Николай Алексеевич? Бу ыһыахха наада буолуо диэн били ыраастана туохха диэн быһыылар. Умаһым көрбүтүм ыраатта. Отуйду уатаары ахары уатаары гынна диэн ыксааммын киллэрбитим. Өссө кэтэн турдун дьэ. Оны ити айылҕан аабытын курдук оннук төҥкөйөн көрөн турар курдук бу курдук оҥордоххо. Үчүгэй буолсукта. Уонна барыта ити хайдах хоруйан оҥорбут курдук. Маны кырдык кырдырыхтар көрүҥ бу аартык курдук буоллаҕа дии. Аартык курдук. Айылҕа анаан оҥорбут. Бу оччотугар ыһыахха туохха туһалыы диигин? Вот эти были ыраахтананнар ааһылар бэтте туох буруота буруота оннукка туттуохха диэн. Оны эти были баян эйгеме туттабыт дии. Оннукка диэн. Билигин бу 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 суох. Олох маны билбэтэ бу. Дьэрэ туох инструменый бу? Бу аата күөбүл диэн. Урут бу таайым гиэнэ. Оны туохтуугар ити хайыһан оҥостобут хайыһа туу тыгын ону ону манан туохтугун устурус оннугар устурус көнөтүгү буолла. Хааһынан дьатаҥа бу дьаппа сааһынан барар. Очо тумаһын бөҕө буолар оҥоһуктар. Ону хайан көрөрө? Көрүөххэ эрэ. Бу аны бэйэм төһө туохтугугарын бэйэҥ илиигинэн тутан туохтаан биэрэ, көннөрөн биэрэ. Бу туруору тахынан террастыбыт, онно кыннаххына хавылныгылар. Били туут оҥорорго маны массааһынан барабыт. Оччоҕунан туоҕуҥ алдьаммаппын массааһа бөҕө буолар. Хабанныгыр астына. Хас хаһыс үйэтээҕи оҥоһугуй бу? Элбэхтэ үлэлээбит тэрил быһала. Ити миигиннээх аҕа буолбут. Аҕа буолар дии. Мин бэйэм бэйэм биир сыллаахпын. Сөп сөп. Төһөм үлэлээбит бу үлэлиибит. Баҕар өссө тутааҕа уурбыта буолуурут. Дьэ, Николай Алексеевич, эн уһаммытыҥ ырааппыт эбит дии. Ото көрөдөх ыраатым ба. Уонна ити туохха миинэ уотун бата уолунаахтарын ити ос хергэлен мин оҥорбутум ити хомус турар дит. Итини мен мин оҥорбутум. Те уоса херге махсааны сучча буолар бу. Аа, кумарылаан аан көрдөх. Бу Ленскэй улууһугар игин. Аа, Ленскэйгэ оҥорбутум. Ортонаахара ортонаахара туралгар. Мин уруппада били ким баҕараха оҕуган баҕарар даҕаны туох эрэ хатаммат курдук буолар. Туох туохтан эрэ эрэнэҕин, туохтан эрэ куттанаҕын. Ону мин били ол тугун хатаан булбакка сырдахпынан тоҕуһун биһиги манна Решетникова эҥин буолан экспедициялээн кэлтэр. Онно Марко Федор Иванович баар этэ. Аатырбыт муоча билиҥҥи ускай уурат билиҥҥи буолбут. Ол кини миигин көрөн дьэ Уһанар эбиккин, мин аны ким да миэхэ тугу да эппэтэх кини. Уһанар эбиккин, онон дьэ киир хассын туохха Ленинскэйгэ сэргэ оҥорон туруорабыт, биһиги дьүүбэлиэбитин диэн. Онно институт хомунан киирбитим, ол киирэн оҥорбуппут. Маҥнайгы сэргэни оҥорон туруорбуппут. Онтон мин уопсайа онно Хэтте хэттэһэргэ турбута. Ол туохтары билигин хаартыска барабааҕа эмиэ. Ити билигин хаартыскалары көрдөрүөхпүт сөп. Эн бу ыһыах тыыр түһүлгэҕитигэр үбүлүйдээх ыһыахха былырыын бу Ортон Ахара 100 сылын туолбут. Онно анаан сэргэ оҥорбуккут, ол сэргэҕит иннин оҥорбуккут инти көрдөрүөхпүт. Ол иннинэ бу маспытын кэпсии түһүөххэ эрэ, Николай Алексеевич, эһи маһынан оттон олорор эбиккит дии? Маһаны. Хаамай чэпчэки туох. Ото били гаас киириэгин диибиттээн ол гааһы төлүү хачу хады. Аҕыйах Аты бу хас кубунан хылы туругун? Мин туох 25 буолур. 25 кубунан туру. Ото быйыл халлаан ичигэс аҕыйаҕытын. Хачытыыр таһардахха төһө буолар эбитэ буолуон? Таби биир бір сабақта кубатын 11 тыһыынча бэлэмнииллит. Ону бэлэм бу. Эйиэхэ ордук курдук да? Онно бригада үлэлии отто молодецтар. Деревня махана хаачыйды Кугдановтар молодец уолаттар үлэһиттэр. Дьэ, манна камера толдикка барара. Билигин биһиги сылгыбытыгар барыахпыт. Ол иннинэ дьэ хаартыскаларбытын көрүөххэ, бу эргэ оҥорбут эргэлэргин, онно ити хаарска көрдөххө эмиэ ураты оҕус сэргэлэр эбитэ. Эн хас биирдии уус бэйэтэ туспа буочардаах буолар буллаҕа дии. Холобур, эн сүрүн уратытын тугуй? Ото миэнэ бэйэм туохтаан оҥороммун да ол табаарым Марковтан туох үбэлэтэбин, ыйытабын. Ол оннук оҥоробун. Уонна атынны хайдах оҥоруохпун Вот ити аар кудук диэннээх быһалаах били салаалардаах игин дии. Нахаратыр ати Ага. Ити быраатым Хахарава Александр оҥорбуппут. Хас сылгылааххыный? Миа охталар манна удур турар түөт турар, икки бэнэнне күтүөппэ тураллар. Дьэ таһыгар тутар эбиккин дии? Манна баран да көнөбүт билигин хаар халыҥааты уонна аһатар ходуһабыт кэмчи биһиэ күрүмчүк. Онно һылгы элбэх билигин. Икки үстэн таҕыста буолар. Дьону һылгын да Урукку курдук били урукку иһэ икки хотоннон икки икки түөс сүүсүгэ үс сүүстэтэгэ үһү баар этэ. Ол билиэ суох. Билиэ гынным. Оччо оттуур кыһал оттуур сир кыһалҕата. Атайын бар онно ити билигин барыта тоҕох от мас үүнэн ол мэйдиит. Көрүххэ дьэ сылгыларбытын киирэн Камера киириэххэ айса. Эдэрдэ. Эһиэнэ бу ханнык бородалары да Приленскэй буолар аха да? Онно кулга манна аты местный деден. Өзүгүнэн хаан уурды ханаада буолан. Хаайсыны Бунун баттыка. Хаайсыны көмөтүнэн хаан уурытан онтон мантан аана сырыын билигин биир молодец уоллаахпын ньыгынап түөдэ. Ол ол хантан атыылаҕа буолуохтаах. Ну уурыйара бу үчүгэй бугута хааны меди туохпу. Хаан уурыйа наада. Атын һылгы тутарга туох кыһалҕа баарый холору бу промышленнай райоҥҥа? Оннукка дьиэти суох билигин да турба бөҕөтүн түһэрэллэр төгүрүччү суох биһигини хаайаҥас Онно турбаны кыйан туораабыт кыһоҕор маан бугар уонна тытыы туохтугар тыаһаан ууһаан онто һылгынну Үргүтэллэр диye. үргүтэллэр. Биир һылбынан бөрө буугаабыт эмиэнин үстэ бен иһиэбиттэр бөрөлөр. Ону ууру туохтаан бултаһаммыт эгин көҕөрөппүппүт. Оттон промышленнай район эһиэхэ бу тыа сирин дьонугар сэргэтигэр тыа хаһаайыстыбатын дьарыктанар дьоҥҥо хайдах эмэ көмөлөһөр да? Туохта тыа хаһаайыстыбата уонна көмө хугах биллибэт. Тажигинен көмөлөһүөхтээхтэр сылгын. Ол билигин хоккуос эстэн ходуһа бүтүннүү табаҕы муга мас булан эрэ. Инне ууга уматыгынан эн көмөлөһөлө абырыыс Оннуттан хайдах эбии хатаҕа тиийэн буллаҕа дии? Оттуур мастыыр сиргит? Гуабытыгар да. Ахатан күүһүн хоро эрдэттэн дьуу хайдаҕаттан туохтун эрдэ аҥа дьөгүннээрэгин аҥа бүгүн быйыл арыы хойута оҕобут. Бэйэлэрин хахана кыайдыбыттар. Чаһаҥа дьыл кэннэ манна хаайан туран хаатаҕын дии. Хаайан Уруттан да били ыытаҕаасан баран бэйэлэ кэлэллэр этэ билигити биир манна хаалга турабыт. Көрөхөрө бу олох барытын барын тириһиргир хыгыбылах э Кэ. Э молодец. Илиги туттарар эбит көр. Кэ. Илиги үөрүйэхтэр эбит ээ. Аны ытыран хаайырды. Э Ахар компы компьютер көрдүүрү. Оннук аатаҕын да? Ити туохтаарыбын оннуктан тутаарынахпын. Э, дьэрэ дьэрэ көрөрү. Кэппитте. Маны биэриэххэ. Мин биэрэн көрөххан. Мэ. Мэрэ. Бу. Э, ол иһин кини көр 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 көр. О, пахай түһэн хаалла дии. Мэ, ылын биэриэххэ. Дьэ, ылбан ылан испэт эбит. Чэ, Николай Алексеевич, аһай, бу түһүмэхпит түмүктэнэр диэри холобура бу тыа сирин хайдыыта, холобура чамча хайдыытын хайдах көрөҕүнүй, хайдах эбитэ буоллордук диэн көрөҕүнүй? Оннотон эдэр ыччат элбэх уохсуйара буоллар үчүгэй буолуо этэ. Оччоҕо иһин хайдытах этэ. Билигин тети бары куоракка тавааллар. Аны аны үйэ дьону диэххэ хайдах. Ол тыа дьон олох тыа сиригэр ыччат олохсуйарыгар хайдах буолуохтааҕый? Ото үлэ үлэ баар буолуон наада этэ буолуо. Үөрэнэн баран это туохтан исписээлинэстэн үлэлээбэххэ сылдьар оҕо элбэх буолуон. Эдэр ыччат. Отон условия бар буолуохтаах буолуо да? Условия уурар условия Орохойго араас улахан тутуу бары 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 да ити дэриэбинэлэргэ итинниги муга үчүгэй буолбут. Газ киирдэҕинэ условия тэриллэр булач. Газ киирдэҕинэ ол тэриллиэ тэриллэр. Газ бытын хаатаан икки икки күүтэбит тоҕасты быһыылаах. Дьэ, Николай Алексеевич, махтанабын эйиэхэ. Хайдары наһаа үчүгүйдүк сир түннүгэ кырдьаҕаһы кытта көстөн ытык киһи буллаҕын дии. Ээ, уонна өссө бүгүн арба Николай Алексеевич хос өссө биир хос сиэннэммит. Барыта кыргыттар үһү, биир хос сиэн, уол хос сиэн бүгүн кэлбит. Эҕэрдэ өссө биирдэ. Уонна элбэх төрөөбүт күнү күнү дьоннорун Бүгүн бу биһиги хаҥаспыт Марфа Васильевна эҕэрдэлиибит төрөөбүт күнэ уонна Бириэмэ бүттэ. Бириэмэ бүттэ. Аймахтарыгар эҕэрдэ төрөөбүт күннээхтэригэр диэххэ. Аха, билигин Антон Ортон Ахара көрсөхпүт. Ленскэй оройуонун Орто Наахара нэһилиэгэ былырыын 100 сылын бэлиэтээбитэ. Улуус киниттэн 67 километр тэйиччи Ньүүйэ өрүскэ сытар. Бу үс сүүстэн тахса нэһилиэнньэлээх олохтоох Орто Наахараларга аттыларыгар Газпром уонна Сургутнефтегаз курдук улахан промышленнай тэрилтэлэр үлэлииллэр. Ол эрээри Орто Наахара олохтоохторо аттыларынан ааһар улахан газ ситимиттэн туһамматтарыттан хомойоллор. Онтон биллэн турар, бу кэмҥэ гаастааһын хас биирдии дьиэҕэ сытыытык турар. Бүгүн олохтоохтору кытта кинилэри долгутар өрүттэр тустарынан кэпсэтиэхпит. Билигин биһиги биэриибит быһа бииринэн тахсар. Онон төрдөнүкү тутаҕас тоҕуһун сэттэ диэн нүөмэргэ эрийэн этиилээх, ыйытыылаах буоллаххытына ханааларгытын үллэстээриҥ. Итиэннэ 8 914 279 сүрбэккэ 62 диэн нүөмэргэ эмиэ илдьит быһыытынан ыытаарыҥ. Чамчаттан биһиги бу Орто Наахараҕа кэлэммит быһа эфири саҕалыыбыт. Орто Наахара промышленнай оройуоҥҥа тыа сирин олоҕо диэн тиэмэ тула кэпсэтэбит. Бүгүн биһиги Алексей Эдуардович Тартыев Орто Наахара нэһилиэгин баһылыгыттан кэпсэтиини аҕалыахха. Өссө биирдэ үтүө кээһэнэ. Үтүө кээһэнэн күндү Сахам сирин олохтоохторо. Бүгүҥҥү күҥҥэ бу Сандал саас проект кэлэн биһи нэһилиэкпитигэр олус үчүгэйдик үлэлээн бу түмүктүүр бу киэһээҥҥи талбар передачатыгар оттон үөрэ-көтө көрсөбүт. Бүгүн күнү быһа быһа биэрэлэргэ тахсаһыттыбыт. Оннуга. Хасыр да эттеттен. Те биһи билигин бу нэһилиэккэ киирэр артыкка уонна оскуола аттытыгар сылдьабыт. Самый эргиэр киин бу оскуола промышленнай тэрилтэ тон оскуола тутуутугар промышленнай тэрилтэлэр эмиэ көмөлөр улахан диэн эбитти онтон аҕылыахтара. Бу булаанан Ортон Ахрабытыгар булаанан биир хаамай бараҕай тутуубут буолар оскуолабыт. Ол курдук оттон бу оскуолабыт тула оттон кыра да нэһилиэкпит, бөһүөлэкпит ото олоҕо тыына барыта бу оскуолабыт тула эргийэ сылдьар. Онон булаантан бу биһиги 1990 сыллаахха улахан халаан уу кэнниттэн эргэ оскуолабыт ууга былдьанан ону бу Түргэн соҕустук бу республика правительство көмөтүнэн бу нэһилиэкпитигэр проект быһыытынан бу улахан баара тутуулар буолбуттар. Онон бу онно булаанан бу кэмҥэ булаанан Удачнинскай ГОК директор Удачнинскай ГОК промышленность үбүлээн бу тутууну түргэнник бүтэрбиттэрэ. Көмөлөһөн диэ. Көмөлөһөн. Бу буллаҕына кирпиччэ улахан тутуу икки этээстээх дьиэ улахан оскуола дии. Бу буллаҕына кирпиччэ той кирпиччэнэн тутуллубут отой этэргэ дылы сделано на качество диэххэ сөп. Ол гынан баран оскуолатын оҕотун ахсаана улахан аҕыйах эбит. Булланан оскуолабыт билигин була билиҥҥи туругунан оскуолабытыгар 10 оҕо уонна булланан оҕо уһуйааныгар түөрт оҕо сылдьар. Ити курдук биһиги нэһилиэкпитигэр ити этиллибитин курдук Ортонаахара уонна Чамча бөһүөлэккэ турар. Онно булаанан бу нэһилиэкпитигэр икки оскуолалаахпыт, икки балыыһалаахпыт, амбулаториялаахпыт, административнай центрдаахпыт. Ол була Ортонаахара баар библиотекалар үлэлии тураллар. Онон төһө да кыра нэһилиэк буоллар, оттон объектарбыт отой барыта күүс-көмө булан үлэлии тураллар. Оннук бүгүн дьоммут хасырдыттан көрдүбүт. Олох аҕыйах дьиэ үс сүүсчэкэ киһи. Манна Бортоханаахара 105 киһи, Чамчаҕа эмиэ 101 оччо киһи. Ол гынан баран ньиргиччи олороллор эбит дии. Билигин оскуола иһэр киэрэми көрүөхпүт. Буоллаан отон нэһилиэк дьоно отон бэйэтэ активный позициялаах буолан отон мероприятияларга бу илии уус уһанааһыннарга олус үчүгэйдик кыттаннар отон маннык аа-дьуо хааччы бэйэлэр олороллор диэбит курдуктан. Аны билигин бу хочуолунайга кэллибит. Баһаалыста көрдөрүөххэ. Хочуолунай аттытыгар оттук мастар сыталлар. Ол аата тугу эһэ хочуолгутун барытын маһынан оттон олороҕуттуу хайдахтуу? Аха, буланан 2022 сылтан чох чохтон көһөннөр бу билии маһынан оттуктан олоробут. Ол иннинэн булаанан чохпутун хунтартан киллэрэр этибит. Ону булаанан билигин билиҥҥи туругунан бу холобур хыллааҕы расхоппут бу Ортон Ахра оскуолатыгар где-то 700 куб буолар наһылга. Онтон булаанан холобур Чамчаҕа 300 куб буолар. Чамчаҕа була оскуолабыт биир этээстээх, манна ула холобур икки этээстээх улахан оскуола буолан био маннык улаатан таххар. Ону холобур по тэҥнээн көрдөххө ити чох хынатынан чохпут аҕалааһына логистиката ити хунтаартан ыарахан буолан почти биир биир туох буолар. Ыната почти үс арыы үрдүк буолуо чох киэнэ. Онотон чох киэнэ биллэрбит курдук били буруота тараата маннык дэриэбинэ Быыла. быыла холобур бу иннинэн чоҕунан оттуллар буолар буолла маннык барыта хап-хара буолар этэ. Билигин тон маһынан оттуллара диэн бу биир өттүнэн холобур үчүгэй диэн холобур дьайыыта суох маннык киттээһинэ харарна бу манна буллаҕынан бу обслуживайся тэрилтэлэр була аҕала тураллар кэлэн мас мас кэлэн хүөккү тураллар онотон маны була тутатынан оттуллан иһэр бу мас Оттон маската ханталаҕытый? Отон маһы булаанан бу мас манна киллэрээһиннэригэр тендердер буолаллар. Отол маннык маһынан бардаххына мас бүтэн халы хуоҕа оттук мас. Оттон пока оннук холобур хин маспыт Ленскэй оройону булан таһын бар диэн холобур. Онно бэҕэ толохтоох мастар була дии. Аха, буланан нэһилиэкпит оттон барыта бэйэлэрэ оттук маһынан олороллор билигин буланан кулун тутар ыйга Онно холобур муус устар ыйга барыта мас бэлэмнээһинэ, нэһилиэк дьоно барыта билигин оттук маһыгар охтон эһиилги сылга барытыгар күүскэ үлэлии сылдьар. Оннук мас соһуулаах тыраахтырдарыгын элбэхтэ көрдүбүт. Уонна мин тугу кэрэхсии көрдүм нэһилиэккэр. Хаҥа дьиэ туттан олороччулар элбэхтэр эбит дии. Аха, бу чугас эҥэртон бу Ленскэй хин биир биллэрин курдук улахан мастаах, улахан киэҥ тайҕалаах дойду буоларын тон маспыт хин баар диэххэ. Бу хоту хотугу дойду курдук буолбат буоллаа, конечно. Манна деловой мас элбэх. Аха, деловой мас элбэх. Ону буллаанта билиҥҥи кэнники кэмҥэ оттон биллэн турар хыына барта. Били массыына түрдүү турар. Оннуттан биир ыарахаттардаах. Ото уотунан нигин эбин бербеккит да атын альтернатива хайдай. Аха, манна булланан уот оттугуна эмиэ бар. Манна була трехфазное отопление бар. Ол булаанан конвектордар ол курдук холбонон тураллар дьиэлэргэ уонна отопительный туохтар оборудованиелар. Ону булаанан холобур оны оттук оттук гынарбытыгар Оттунарбытыгар субсидированный тариф диэннээхпит. Ол субсидированный тариф буолаанан уот хынатыттаар арый чэпчэки, оту чэпчэки, быдан чэпчэки. Вот ол иһин булаанан биир оттон дьоннор былыр былыргыттан маһанан оттунар буолан эбиигин аллар холобур. Олобур. Мин бэйэм өттүбүнэн кэпсиир булаха миэхэ бэйэ отопительдаахпын. Онтукан булаанан поддерживающий курдук биир оһохпун оттолорум. Күн айы тоҕунда? Аха, күн айы да булбатар оттон хололоох булахпынан холобур бириэмэлэннэхпинэ отто сылдьабын. Ото кыһынын төһө тымныыр курдугуй бу диэки? Ленскэй оройуон отто бэйэтэ наһаа тыйыс тымныытынан биллибэт. Манна улаанта средняя температура где-то кыһыҥҥы температура вот отуччайын буолуо. Быйыл булаанан кыһыммыт үчүгэй баай кыһын буолла. Манна кылаас баай кыһын буолан оттон бу дьоннор мастара оттуктары мастарыгар улахан ыарахаттары көрсүбэтлэр. Ото иһин барыта этэҥҥэ бу кыһыммытын сүбаатык туораатыбыт диэн. Николай Васильевич эмиэ диирдэ кыһын хымнаҕас буолан улаханнык барыһырбат ээ хайаабатыбыт оросхотурбатыбыт диэн дии. Манна былаана тоҕус сыллардаахха олох атын этэ диэн этэр эбиккит дии. Ичи хайдах этэй? Уонна тоҕус сылларга били ыһыллыы тоҕуллуу кэмигэр эһиги хайдах хааччыллан олорбут эбиппитий? Аны көрсүөххэ. Биһи тоҕус сыллаахха биһини элекпитигэр буллаанан Удачнинскай ГОК хайаны байтар компания буллаанан биһигини подшефство ылан, бу биһиги нэһилиэкпитин подшефство ылан бэйэтин ити компаниятын дьонун үлэһиттэрин этинэн, үүтүнэн хааччыйыыга маннык оҥостон ыаллаах хоруктаах манна ферма тэрийбитэ. Уонна агроцех тэриллэн олохпут оту көстүү оргуйан олорбута. Уонна тоҕуону сыллардаахха ол ыһыллыы тоҕуллуу хаҕана бу биһи нэһилиэкпит дьоно маннык олус ыарахаттары көрсүбэккэ отой маннык этэргэ үлэлээн хамнаан тигинээн манна этэргэ дылы неделяҕа иккитэ бөртөлүөт кэлэн үүт ылан удачный дьэрэтэ холобур бу Ленскэйгэ дылы көмөлүөт көтөр этэ неделяҕа дылы он аэропорттаахпыт онтукутуттан көмөлүөт көтөр этэ онно булан оттон дьоннор уже үлэлээн хамнаан биэлэрэ билигин булааны кэмҥэ уже алмазный пенсиялаах дьоннор олороллор холобур этэргэ оннор үлэлиһи дьоннор бары Ото сүрүн дьарыккыт тугуй оччотугар билигин? Ото билигин булаантан тыа сирин буолар быһыытынан сүрүн туохпут буолаанан ынах сүөһү иитээһинэ уонна таһылгы ылгы иитээһинэ. Булт алт уонна булчуттар кистээн холобур Ленскэй оройуона кииһинэн биллэр быһыытынан киис туттаран дьоннор. Отон общиналар баллар дии. Аха, отон общиналар булбат манна общиналар булан биһиэ маннык оччо маннык туохта хайаба туохтар. Көрөр аны туран буллаҕына промышленный тэрилтэлэри кытта хайдах үллэһэт ити аттыгытыгар улахан тэрилтэлэр баллар. Газкыс холобура төһөмө аттыгытынан ааһар. Манан ыраах икки хиринэн кэлэн ааһар диэбитин дии Аха, билигин буллаҕына оттон баарынан эттэххэ холобур Сила Сибирь бу өрүс нүүйэбит өрүс нөҥүө ити Лена водоразделынан холобур ити турбопроводтар ааһаллар. Мантан чугаһынан где-то 13 километр болу. Оны билигин буллаана билиҥҥи проегынан таас үрэх таас үрэх нефтегаз, ну таас үрэх добычатыттан Сила Сибири подключение баранар. Онно ити улахан баай күүстээх үлэлэр хааланнылар. Ол буоллаанан турбопроводпут эмиэ бу нэһилиэкпититтэн отой ити Чамчаттан отой чугас ааһыаҕа. Холобур, Наахараттан где-то 15 километрдаах иртэн ааһыаҕа. Ата газ кэлэрэ былааҥҥа барды? Аха, газ кэлэрин отон былааҥҥа кэтэһэбит. Буллаан билигин Ленскэй оройуонугар газификация диэн Илдерхаммыт күүс-көмө буолан манна отой көрөн истэн отой бу нэһилиэктэр бу Ленскэй оройуоннар нэһилиэктэрэ газтаныахтаахтар диэн 230 сылга диэн былаан турбута. Ону булан биһиги оттон нэһилиэк дьоно отой бары үөрэ кэтэһэбит. Ол газтаһам газтан газтанарбытын. Оннотун ол үлэ хаҕаламмыта билигин бэчинчэ Батамай, Муруйа бөһүөлэктэригэр уже газ киллэрээһини үлэтэ баран иһэр. Ону булааны биһиги көрө-көрөбүт отой үөрэбит. Бу биһиэхэ даҕаны биһиэхэ кэлиэ диэн отой эрэнэ кэтэһэбит. Дьэ уонна салгыы бу Алексей Эдуардовиһы кытта иһирдьэ киирэммит эмиэ биэриибит түмүктүүр түһүмэҕэр общественноһы кытта көрсөтүөхпүт. Билигин холобура бу оскуоланы көрдөрө түһүөххэ. Бу маннык кирпииччэ дьиэ олох арааһа сэдэх буолуохтаах. Биһи республикабытыгар маннык оскуола уонна икки этээстээх 105 миэстэлээх диэбит да? 120 Аха, 120 миэстэлээх. Ити баар кыһалҕаны эһэ хайдах көрөҕүтүй? Демография вопроһун. Хайдах оскуола оҕотун ахсаанын элбэтиэххэ сөп диэн көрөҕүнүй? Оттон оскуола оҕотун ахсаана оттон билигин буллаан хаамай биһиги тан Эдэр ыал бар да? Эдэр ыал оттон бар, ну гынан баран холобур бу оҕолорбут, эдэр ыччаттарбыт бары үөрэхтэнэн, үксүн бары үрдүк үөрэхтэнэн, бары бэйэлэрин специальностарынан үлэлии-хамсыы холобур. Биир бэйэбитигэр дьиэлиэхпит наада диэн сыаллаах оруктаахтар буллай хас биирдии киһи. Ол иһин холобур бу билиҥҥи үйэ холобур бу ипотеканнан холобур бу түргэн булаа холобур дьиэ ылынан диэн ыал буоллубут, онон дьиэ ылынабыт диэн кэпсэтии барбытын кэннэ уже ыйаҥаарын иһинэн холобур киһи дьиэлэниэн сөп билигин батта ти ол курдук холобур куораттарга эн холобур дьоннор ылынан кэлэллэр уонна бэйэлэрэ уйаҥ устан аһэлэр бу холобур уонна оҕо уруу төрүтэн холобур уже куораттарга олохсуйан киирэн бараллар. Сөп, биһиги салгыы көстүөхпүт, эмиэ билигин кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн биһиги оскуола иһигэр дьэ манна тигинэччи бара турар, спартакиада бэлэмнэнии буола турар, ол онтон быһатырдан көрдөрүөхпүт. Биһинин бииргэ болун. Дьэ, билигин оскуола иһигэр киирдибит. Бу курдук орто Наахара орто оскуолатын иһэ тигинэччи оргун олорор. Киэһэ өттүгэр нэһилиэк олохтоохторо кэлэн манна дьарыктанан, күн бүгүн аны спартакиадаҕа бэлэмнэнэ дьаллар эбит. Онон бу олус спорду сөбүлүүллэр, олохтоохтор киһи ахсын маннык түмсэн араас көрүҥнэринэн дьарыктаналлар. Остуол тенниһигэр дьарык күүстээх бара турар. Ыалдьааччылар иин баллар быһалаах. Дьара уонна Василий Иннокентьевич Муреевы кытта кэпсэтэбит физкультура учуутала, нэһилиэк спорт инструктора Түгээнэ. Түгээнэ. Хайа дьарык хайдан? Дьарык таһын кэбинэн бара турар. Үчүгэй быһалаах, олох көлөһүнүрүөххэ диэри. Үчүгэй. Бу сотору биһиэхэ районнааҕы аҕа спартакиада э аҕа тугун спартакиада буолаары тура аҕа күрэҕэ дии аҕа күрэҕэ э аҕа буолуо аҕа хаастаах күрэхтэр аа аҕа хаастаах дьон спартакиадалара сөп буолаары турар бу хубата онно ити бэлэмнэнэ сылдьабыт олохтоохтор төһө көхтөөхтүк кытталларый олохтоохтор кыттаһатыбыт кыттабыт даҕаны араас атаак спартакиадаларга кыттан миэстэлэһэн элбэх ситиһиилэрдээхпит кыра-кыра. Камераны көрөн дороолоһун дьэ. Олохтоохтор жуады кэлэн көрөн олороллор. Салгыы кирэниэххэ дьэрэ Василий Иннокентьевич карты кэпсэйдэ спортка туох ситиһиилэрдээххитий, төһө хайы көрүҥнэри көрдөрөҕүтүй? Биһи спортка үксүннар спартакиадаларга кыттабыт, волейбол, ити көрбүт курдук теннис, дартс. Уонна бу биһиги киэн туттар спортсмен уолаттарбыт, убайдарбыт, бырааттарбыт. Бу хаамай Федоров Иннокентий Николаевич мас тардыһыытыгар спорт Россия спордун маастара, аан дойду чемпиона. Бу Иванов Юрий Владимирович эмиэ биһиги киэн туттар кырдьаҕас дьоммут. Курнев Василий Тарасович эмиэ спорт маастара гирэҕэ. Бу Тартыев Михаил Сергей Михайлович Сергей Михайлович спорт маастара СССР Хакахерин тустууга. Дьара салгыы бу оскуола остуолга ханнара волейбол хаһытыыр, ханнара остуол онньута, хамыска хабылык тыыһыыр, дьэ билигин бу хоско киирэбит, кир баһаалыста. Дьэ бу хоско киирдэхпитинэ кимнээх боларый? Аха, бу эмиэ бу кэлээри турар спартакиадабытыгар бу кырдьаҕастарбыт эмиэ шашка бэлэмнэнэн олороллор. Тэгээнэн. Көрөрөм аны көрдөрөр бу наһаа үчүгдүк көрөн олороллор биһигини. Бу сыһырынны көрөҕүт да? Сыһырынан. НВК сыһырыта. Мэлдьи көрөбүт. Да? Бу саахыматтыыргытын сөбүлүүгүт да? Оттон дьарыктанабыт. Дуобат буоллаҕа дии. Дуобат, аха. Дуобат. Дьөрө-дьөрө манна олох улахан кирсии буолбут. Тыгыр үөрэтэр им буолар. Хайдаҕай дуобаттыыр үчүгэй да? Ообайба. Бэлэмнэн олоробут же спартакиада. Ким кыайа курдуй? Тэҥҥэ. Дьэрэ салгыы барыахха. Дуобаппытыттан баһалыстанна тахсыахха. Шашкаҕа эмиэ иһин миэстэлэһэччибит оройуон чемпионнара игин. Балла. Иккис, үһүс буолааччыбыт оройуоҥҥа. Ата республика пока тахха иликпит. Ата Ата ханнык көрүҥүнэн күүстээхпит диэн аҕыт? Таһаамы күүстээхтик биһи дьарыктанар бу волейбол, теннис, уонна бу остуол оонньуута. Остуол оонньуутугар бу эмиэ урут уруккуттан оонньууллар. Үтүө кэһэнэн. Эр олох күстэ дьарык көрдүр көрдүр аха көрүөххэ. Бу курдук Мария Николаевна биһиэхэ кэпсиэҕэ Мария Николаевна төһө күстэ дьарык бар турарый? Биһиги бу хабылыгынан уонна хаамысканнан дьарыктанабыт. Биһиэхэ бу субуотаҕа аҕа саастаахтарга спартакиада буолуохтаах. Онно бэлэмнэнэбит. Манна бу 14 сыл курдук бу манна бастаан оскуола иһигэр тэриллибитэ. Бу аҕа саастаахтар спартакиадалара. Гильманова Вера Николаевна тэрийбитэ. Онтон боллаанан бу Пахомов Николай Дмитриевич эмиэ өйөөбүтэ. Онно билигин оройуон спорт комитетын өйөбүлүнэн Мэдьи сыл аайы манна биһиэхэ оройуоннай спартакиада ыытыллар буолла. Кыайыыга дьулуурдааххыт дуо? Кыайыыга дьулуурдаахпыт, оннотон биһиэни ортонаахара оонньооччулары куһаҕаны оттук онньубут. Билигин барбыт да. Барбыт да билигин. Дьэ кэллим. Сонда бардыбыт. Бэйти буолсуна эмиэ кыратык тыаспыт эмиэ бүтэн хаалын сөп, онуттан өйдөрүм. Батарейки принесу для микрофона, пойдем идем. Батарейки, микрофон где? Постоянно оонньуубут киэһэ неделя деген дьарыктан. Почти күн аайы. Оһотуктааҕыта женскай спартакиадаҕа эмиэ районная женская спартакиада буолбут оһотуктаата. Онно бу кыргыттар бу уопсай командан иккис миэстэлээх. Билигин барбыт Барбыт да. Барбыт да. Билигин кэллэ да микрофоммут? Билим байдам махлы батарейка. Алло, кэллэ да. Спартакиада женскайга иккис миэстэ буолла диэтэ. Бу соторутааҕыта буолбут спартакиадаҕа. Ол онно бу Таска бу таска бу бэлэмнэнэр. Ол быыһыгар. Дьэ, манна Николай Дмитриевич Пахомов кэтэр. Николай Дмитриевич үтүөкээнэн. Дьэ, арыый Дьэ, бу Россия Федерациятын үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһитэ, Саха Республикатын физическэй культура үөрэҕириитин туйгуна диэн. Дьэ, эн бу өр кэмнэргэ физкультураны манна халайбыт киһи буолаҕын дии. Спорт үгэстэрдээҕи эһиги төһө көхтөөхтөрүй? Оттон биһи мин 47 сыл физкультура үлэлээтим. Сахалыы көрүнүнэн ордук дьарыктаммыппыт, оҕолор дьарыктаабытым. Онон сахалыы көрүнэргэ өбүгэлэр оонньуулар диэн күрэхтэһии баар. Республика 12 төгүл кыттыбытым, кыттыбыппыт, ол кыттыбыттан алтатыгар абсолютно призер буолбуттар оҕолорум. Аҕыс сыллаахха Никонов Леонидтин оҕом бастаабытыгар Россия президенин поддержка гранта молодежи диэн тугун номинациятын ылбыта. 30 премия ылбыта. Онтон буоллаҕына Онуттан мин оҕолорбуттан ситиһиилээхтэр ситиһиилээхтэр диэхпин сөп. Тартыйап Сергей диэн уол тустуу кэнники хайдан көҥүл тустуу СССР спортун маастара буолбута. Иванов Юрий Владимирович эмиэ үтүөлээх үлэһит, эмиэ туохха ориентирование Россия спордун маастара буолбута. Оттон кэнники кэмҥэ Федоров Иннокентий мас тардыһыытыгар Россия иккитилээх чөмпүйүөнэ, Кубок мира чөмпүйүөнэ, Манчаары атын чөмпүйүөнэ, кини буоллаҕына Россия уонна Саха сирин спордун маастара. Дьэ онтон атын дэссе да элбэх олор бааллар. Онон буолан биһи бу билигин буолла бу спорт залаһылан бу эдэр ыччат курутун манна үчүгэй баайтык волейболлуур, бу теннистииллэр, Хаамсы хабылык оонньууллар, дуобаттыыллар, чэ барытын бары дьарыктаналлар биһи нэһилиэк. Эдэрдэр элбэхтэр да? Эдэрдэртэн бу наһаа элбэхтэр уохтар бу сүүрбэччэ киһи бары көхтөөхтөр бары кэлэн үчүгэй баат биир дьарыктана дьаллар. Дьара бу дарска көрүөххэ эрэ, дарстары көрө түһүөххэ. Дьара Дарсынан дьарыктанар тугун тугун хөбүлүүгүтүй? Дарс дьарыктана сылдьабыт. Бу спартакиада бэлэмнэнэбит. Аҕаастаахтар спартакиадаларыгар. Бу дарт киһини выносливоһын, координациятын сайыннарар уонна физическэй өттүн эмиэ сайыннарар. Онон биһи манна кэлэммит бэйэбит сынньанабыт уонна спорду сөбүлээччилэр манна кэлэн дьарыктанабыт. Дьэ махтал салгыы волейболга сылдьааччыларга мэһэйдиибит да. Бу кыргыттарда ыйытаха эдэр эдэр дьон бааллар эбит. Үтүөкэһээнэн. Здрасте. Куһан ылыахха ким диэни аатыҥ? Ольга. Ольга волейболга тугун сөбүлээн дьарыктанаҕын? Онньоору просто активная игра диэн. Атын күрэхтэһиилэргэ туох ситиилэрдээххитий? Э, мин хаҥа онньоон эрэр үөрэнээччибин диэхпин Аха. Эдэрдэр элбэххит да манна. Манна таһа иһин аҥара. Олохсуйарга хайдаҕый условията? Үчүгэй. Да. Ото маһынан оттор ыарахан буолахт. Маһынан оттор. Наһаа үчүгэй да. Спорт булла диэми масхайытар. Көрдүгүт? Хас биирдии түгэҥҥэ инник били үчүгэй өттүн көрөр ханаады диэн курдук буолар эбит да. Дьэ аны манна волейболга тугун сөбүлээтиҥ? Оттон уруккуттан хобби курдук оонньуубун. Ото любительский. Киһи ахсын кэлэн дьарыктанабыт. Оттон ахара туох диэххэ эдэрдэр, аҕыс иин булан оонньуубут. Бары бииргэ. Бары бииргэ, аха. Ото кыайаҕыт да? Кыайан. Да? Ленскэйдэр кэтэһиҥ. Тиийиэхпит диэтилэр буолар. Дьара Василий Никитич, тими курдук этиэххэ, бу хаһан буолар спартакиада билимнаати? Бу субботаҕа булуохтаах спартакиада. Бу кэлбит эбит. Бу кэлэ, бу 13 сылын буолар аҕа туох спартакиадалара. Атан тукабытыгар дьэ күстээхти бэлэмнэнэбит. Оттон бу сотору ай бу сотору буолуо да биэс пока биэс команда кэлэр, өссө пока хас команда кэлэр өссө үчүгэйдик биллибэт. Оттон үчүгэйдик дьарыктан сылдьабыт. Кыайыахпыт диэн. Дьэ махтал. Кыайаргытыгар кырдык баҕарабыт. Билигин эмиэ кылгас тохтобулга барыахпыт. Онтон дьэ биһиги биэрэбитин салгыы көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Ити курдук Орто Наахара нэһилиэгэр үлэбитин салгыыбыт уонна дьэ эппипи курдук олоххо олус көхтөөх дьон бу нэһилиэккэ олороллор, кыайыыга дьулуурдаахтар, бары даҕаны билигин күүстээхтик бэлэмнэнэн бу спартакиаданы кыайабыт диэн санаалаахтар. Ол гынан баран биир кыһалҕа бу промышленнай тэрилтэ промышленнай оройуоҥҥа олорор улуустар маһынан оттон олороллоро бу билиҥҥи кэмҥэ хайдаҕый? Ол туһунан нэһилиэк ытык дьонун кытта кэпсэтиэхпит. Бүгүн биһиги бу оскуола иккис этээһигэр ыҥыран турабыт. Тон Орто Наахара нэһилиэгин баһылыга Алексей Эдуардович Тартыев уонна Борис Романович Мыреев Саха Республикатын айылҕа харыстабылын үтүөлээх үлэһитэ, Ленскэй оройуон бочуоттаах олохтооҕо. Үтүөкэһэнэ. Үтүөкэн. Сөп. Василий Тарасович Курнев Саха Республикатын норуотун хаһайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Россия Федерациятын сир баайын чинчийиигэ туйгуна, АЛРОСА бэтэрээнэ диэн үтүөкэһэнэ. Үтүөкэһэнэ. Уонна Егор Егорович Михайлов педагогическай үлэ бэтэрээнэ үтүөкэһэнэ. Үтүөкэһэнэ. Сөп. Дьэ ити курдук бу маннык састаабынан бүгүн кэпсэтиэхпит. Бу нэһилиэк түс-бас дьоно, кинилэр сир түннүктэрэ дьон буоларын быһыытынан оттон билиҥҥи баар кыһалҕаны барытын көрөн олороллор. Бу диэки бары түһэххэ иҥэрэ. Кэннин диэки кыртык тэйэ түһэ харый үрдүк оҕус сиргэ. Дьэ, промышленноска үлэлии барыы тыа хаһайыстыбатын ордук диэн санаа олохтоохторго баар да диэн ыйытыыттан аҕалыахха. Холобура, тыа хаһайыстыбатынан дьарыктанарбын ааҕар, мен промышленноска үлэлиирим ордукту диэн. Конечно, да. Конечно, баар буоллаҕа. Да, промышленность, ну, во-первых, блин, хамнаһа, онно социальный пакет, тем более Алроса, бу газ, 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 Газпромнар кеннере. Конечно, бу тыаҕа бу бэйэбит быһыт битэлэн көрдөххө бу биһиэхэ улахан ходуһаларбыт, деген улахан мэччирэҥэ суох буолан манна улахан, конечно, киэҥник бу тыа хаһаайыстыбата хайыннарар кыах суох, в принципе, так элбэх оннук тугу. Ну, расход элбэх наада, конечно. Онон бу эдэр ыччат бу дэриэбинэҕэ бу, конечно, бу көрөргө курдук наһаа кыра дэриэбинэ. Бу киһитэ да аҕыйах, бу оскуолата оҕото да аҕыйах. Манна дьиҥинэн урут биһиги бу Борис Романович биһиги олорорбут саҕана киһи элбэх этэ манна. Оҕо да ахсаана элбэх этэ. Билигин бары промышленноска бардылар. Бары манна үлэтэ суох киһи практически суох. Бары бука бары вах-вахтовый миэтэккэ ти Алросаҕа, ти подземкаҕа наһаа элбэх оҕо эдэриччэ үлэлии сылдьар. Газ кэлбэх баа киһи бардылар. Онон бары манна тэбин бары промышленноска тыа хаһаайыстыбата киһи хаалбата. Оччотугар тыа хаһаайыстыбатын манна хайыннарар наада дуһуохту? Оттон бэйэтин бу бэйэбитин поддержкалыыр курдук конечно хайыннарыахха наада мен наабара. Угунан ба били этэллэр киһи айдарын наадатыгар ну если хочешь там все проделать надо дать ему лопату диэн баттын диэн бара. Ону механаварыттан ти законодательство өттүттэн хайдары киириэххэ наада хайдары манан дьону тохтотор уонна бу тыа хаһаайыстыбатын хамнаһын тыа хаһаайыстыбатын продукциятыгар инне хайдары атын миэлэри мин биэм тухары промышленность күллээбит киһибин мин ити тыа хаһаайыстыбатыгар улахан тугум специалист буолбатахпын диэххэ Ата иһи туох гын саналааххытый? Биһиги манна дэриэбинэҕэ олорор дьоҥҥо билигин холобура ити промышленноһы кытта сибээстээтэххэ услуга наада дии саныыбын. Холобура улахан тэрилтэлэр, улахан техникалаахтар, бульдозердаахтар, араас улахан массыыналаахтар. Ол быһыытынан холобур дэриэбинэҕэ оннук услуга оҥоруохтарын сөп. Онно суол-иис өттүнэн Уонна холобура урут оттуур сирдэргэ биһи кыттынна сылдьар буоллахпытына билигин кытыл устун олох уол суох. Ону холобура улахан ити тэрилтэлэр бульдозерынан нүөбүт уолунан оттуу сирдэргэ дылы суол анньаллара буоллар хайыҥ өттүгэр холобура. Онно холобура сылгы тутааччыларга, сүөһү тутааччыларга кэлии барыы баар буолуо этэ дии саныыбын. Онон холобура баҕалаах киһи манна олорон хаалбыт киһи син биир Тугу эмит сайыннарыан сөп диэн. Тоҕо диэтэххэ манна биһиэхэ күүстээх уот кэлэн турар, лыып, күүстээх интернет кэлэн турар. Онно условия баарын баар. Ол гынан баран баҕа наада дии саныыбын. Ото оттуур сиргэ тигин тиийэр да? Оттон мин анаабар тиийэр дьигинэн туох биһи нэһилиэкпит туохтан улахан промышленный тэрилтэлэр бааллар. Кинилэр ото тыа хаһаайыстыба продукцията ото обеспечигин баппыта. Аны бэйэлэрэ соҕурууттан тиэнэллэр хайдаар отой өйдөммөт. Анаабар рядом булла. Биһиттэн эт, үүт атын да ылыктары бэйэбит бэйэбит обеспечигиннэр гынарбыт мында нэһилиэнньэ оччо дьоннор хаалыа этилэр. Оччотугар ты бу промышленность баара ити биир өттүнэн туох буолуон сөп, үчүгэй буолуон сөп буолла дии, холобура. Хааччыйыыга буоллаҕа дии. А то манна оҥоһуллан тахсыбыт продукция принципе туох буолла, сыаната үрдүөбэт буолуоҕа. Ону холобур ити бу тимир суол кэллэ, туох кэллэ барыта сөмөлүөт грузовой барыта көтө турар, онон конечно онон кинилэр ну чэпчэки да аҕалаллар буолла. Аты ити Дьокуускайга ити оҥороллор да ити Аргентинаттан, Бразилияттан этэ аҕалан оҥороллор да халбаһыытынан тоннубут. Чэпчэки дойдута буолла. Ата кинилэр Надиябыт дииллэр да. Надиябыт дииллэр дэнник аскы бөлгөйөн хол кэпсэтиргэ получится. Отон биһиги былаанан бу кэнники бириэмэтин хаҥа предложениеларбытын киллэрдибит бу оройуоннара кытта бу биир газопроводтар да сылдьаллар таас үрэхтэн баарын эппитин курдук сила Сибири онно улаанантан бу Ото чугас үлэлээн хаҕалаабыттарыгар та биһи чугаһыыртахпыт оттон биһиги бу чугас эр нэһилиэктэрбит онон булаанан биһини кытта бу. Холобур, биир холунан туһанарбыт буоларбыт быһыытынан онтон тэҥ маннык соглашениета түһэрсиэххэйиҥ диэн уонна ол онтон биир хуолунан сыдьааһын буолан вопростар элбэхтэр буолуохтар. Холобур, буолан мантан хаас хуола дьаны холобур нэһилиэнньэ дьоно иһин биир туохтуо дии хаҥара мөҕүттэн киирэн да барыан сөп, холобур, хуолбутунан дьаттылар диэн. Ону эрдэтинэн холобур инникини билэн туран уже соглашение түһэрсэн, холобур, взаимовыгодных условиях. Холобур, эһиги баҕар биһигиттэн биһиги эһини кытта договордастахпытынан, баҕар эт, үүт өттүн холобур биһиги эһиэхэ туохтан биэрэн көрүөхпүт диэн холобур биһигиннэргэ этэн көрбүппүт эппиппит. Ол это кэпсэтиилэр баралар диye. Отон республика өттүттэн холобу промышленный тэрилтэ социальный хайысха көмөлөһөрүгэр республика салалтатын өттүттэн дуу социальнай өттүгэр эппиэтинэстээх буолуутун хайдах хааччыйыахтаахпытый диэҥҥэ туох көрүүлээххитий? Туох этебат эти били история төттүрү бардаха туох эти революция кэнтэн норуот эми барыта заводы фабрики онно барбыттара батта это голод не сассабат онтон туох кэлбити онтон колхозтааһын тириэһин барбыта ди дьоннор паспоры олорбуттара тыаҕа Онно төннөр киниэр таһытампат билигин. Өкүнэ мо дьону бу төннөрөргө мен абар бу бөһүлэктэри туох гыныахха наада, ну комфортабельно гыныахха наада. Во-первых, это газ, туох юм билигин бу рядом барыта окунан барар, конечно, бу комфорт биир киһи билигин куораты кытта тэҥнээн көрөр буолла, тыа да киһитэ буоллар. Кини комфортнай олохтук олорон баҕарар. Бастаан дьону тыаҕа төннөрөн ол кэнниттэн биирдэ биһиги үлэни-хамнаһы таһаарыах. Билин үлэлиир киһи да суох. Честно, ылан көрдөххө. Эдэр ыччатыҥ билин промышленноска сылдьар, бу кырдьаҕастар уже кырдьан уже улаханнык оннук тотто баҕар бэйэтин бу идэһигин ииттии оннун бэҕэгини оҕорун таһаарыы буолар. Ити билин мин элбэх өрүҥҥэ сылдьыбытым. Мин ити Наварга үлэлээбиттим, Ньурбаҕа үлэлээбиттим. Бэйэм ити манна үөрэнэн бантан тохсус кылааска Михайловска үөрэммитим. Ну, вообще страшные условия. Ну, промышленность да суох рядом. Туох эмиэ үлэ-хамнас да суох. Норуотун үлэтэ суох олорор. Но тем не менее тыа хаһаайыстыбатын мэһэй да бахатылар. Улаатта туох атыҥҥа буоллаҕа. Киһи бар, үлэ суох. Тыа хаһаайыстыбатын мин ити WhatsApp-ка тарҕаммыт этэ. Бу тыаҕа бу Бу Саха сирин вообще туоҕа барыта промышленноһа туоҕа барыта түстэ диэн бу оҥорон таһаарыыта туоҕа ол иһигэр тыа хаһаайыстыбата вообще провальный олорор. Манна буллаҕына Борис Романович айылҕа харыстабылын үтүөлээх үлэһитэ буллаҕын дии. Дьэ бу билигин промышленнай тэрилтэлэр түгүрүйэн олорор сирдэригэр-уоттарыгар эн айылҕаҕа хайдах көрөҕүнүй? Уонна биһи харыстыырбытыгар нэһилиэнньэ өттүттэн, общественность өттүттэн хайдах көмөлөһүөхтээхпит? Ото, конечно, мен өр сылларга бу үлэлээтим айылҕа харыстабылыгар. Особенно биһиги нэһилиэкпитигэр туохтан улахан тэрилтэлэр үлэлииллэр. Туох ньиэп, газ хостооһун транспортировкалар. Мен санаабар Оттон биһи лиэс көрүөммүт тыата туохтан наһаа кэрэ, баай. Холобурун биһиги икки дэриэбинэбит Ньүүйэ өрүскэ олоробут. Оттон ити улахан Чайында, Талакан барыта техника эҥин сылдьар киттитиилэрэ, конечно, билийэддиир. Мин санаабар, Тыа хаһаайыстыба хаам улахан хоромньуну таһарааччы ойуур баһаардара буолаллар. Холобурун былырыын 65 баһаар буолбут ойуур баһаара улаханнык кыралыын. Ол 65 баһаартан природопользователлэр биир да баһаары умурарбатахтар. Отой кыттыспаттар бу кытыытын ото биһи баайбытын дуолбут ылаллар инни хатаан кинилэр хатаан туормут. Мен санаабар Пока Ленскэттэн ол баһаар буола иһэр наһаа ыраах расстояниета 200-300 километр. Даже тондордук онтон хаһан ол тиийэн умуруурахтарылы баһаар улахан умайан киирэн барааччы. Ол мин этиэм этэ Сургутнефтегаз Казачайында бэйэлэрэ пожарнай службалаахтар буола ойууру умурар оннук үчүгэй буолуо этэ дии саныыбын. Ити тэрилтэлэр да? Тэрилтэлэр тэрилтэ олорото. Аны туран бұл общественность любой проект харчы көҥүл Финансирование без положительного заключения. Көҥүллээбэттэр. Онно буоллаан общественное эми кыттар, общественное слушание диэн бара. Аны биир үчүгэйдик кинилэр кытта үчүгэйдик кыттыспаппыт. Население надо условия туруран. Холобур бу Нью-Йорк бүтүн урут нэһилиэнньэ бары өрүстэн уу иһэн олорор этибит. Билигин куттанабыт, ол иһин очистной сооружениены оҥоро сатыыбыт, фильтрдыы сатыыбыт. Ол да буоллар үөрэспит ыраас, үлүгэрдээх киһи сынньанар. Ну, нэһилиэнньэ этиэм этэ айылҕатын иһин харыстыыр. Холобурун былырыын биир маннык кэпсиэм этэ. Чэмчэ биэрэгэр оттуу баран иһэммит массыынаны аахпытым. Төрдүөн алта массыына биэрэккэ турар. Бука бары сөтүөлүүллэр, сынньаналлар. Онтон киэһэ оттоон кэлэн бараммын бөрүө кэлээтим төһө бөҕө хаалларбыттар эбит. Специально баһыттатаалыт кэрийдим отой чиистэ биир да бөх бытыылка суох. Наһаа үөрдүм дьоно нэһилиэнньэтэ үксэ куораттан тахсыбыт дьоннор. Экологическая культура бар эбит диэтин диэ. Во-во-во, урут оннук отой буолбат этэ. Ханна уот отуннулар да онно бөхтөрү хааллараллар билигин. Редко может быть, это конкретно резко үчүгэй Отон экологическай мониторингга бу олохтоохтор кыттыһаҕыт диэтин да? Хайдах кыттыһаҕыт? Отон экологическай мониторингга это мен экология үлэлээт бу кэнники кэмҥэ мониторинга специализированный инспекциялар ыыталлар, конечно. Онон баран природопользователлэр ото биирдэ даҕаны отчуоттаабаттар перед населением. Ол хотя бы сылга биирдэ бу айылҕаны хайдах харыстаатыбыт, төһөнү төһөнү ыраастаатыбытын отой ноль, отой букатын даже оройуоҥҥа да отчуоттаабаттар. Ону ситиһиэххэ наада мин санаабар. Газовиктер этэр буолла. Да, газовиктер, нефтяниктер. Мин туоххатына көҥүллээбитим. Главный директорынан онно хайда биһи хылга бэһээтинэ биирдэ бараммыт отчуоттуур этибит. Ону ол үрдүнэн кинилэр биһиэхэ кэлэн бири кэлэн бараллар. Оттон эн холобура промышленный гүллээбит киһи һин промышленный тэрилтэлэр кытта биир тылы булар буллаҕын дии. Онон инне сүбэлээн амалан биэрэххин хөптө олохтоох киһи быһыытынан. Вот уопсай билигин в принципе туох аты Алроса тугун ыллахха холор кини бу дивиденд түһэрэр бол оройуоҥҥа. Где-то ну, үчүгэй сылларыгар билигин конечно мөлтөөн ыйдаллар искусственный алмаз гинна арбэт оны ти добычалара ген көҕөрәннер онно билигин туох бола турар дии ну там ол иһин мөлтөөн турар ол гынан баран Биһи холобур биһи гоккүлэ үлэлии дьэҥинэн прямой иһин биир биэрбэххин биир сыалам компания үрдүттэн бу кэлэр ээ. Дивиденд биир холобур 800 900 миллион кэлэр ити били бу алмазный регион диэн. Ону это вполне достаточная сумма. Ото эһиги дьиҥинэн ыларга да алмаз диэтэххинэ бары дьэ барта күлүмүрдээн олорор курдук ханныгытта. Оннук уота 4 миллиард доллар диэн ити дьиҥинэн ити просто выручка. Онтон затараатаҕын иҥин ылан бардаххынан вот Холор биир улахан туохха карьерга биир биир сменаҕа сүүстэн таха тонна солярка нету. Оны умнаҕа уонна 365 гына көтөгүллээһин. Дьэ, бу манна бассаапка хуруйаллар ити хэп, көрөөччүлэрбит хуруйаллар, тыа хаһайыстыбата хайдара ыраах быһалаах бары промышленноска бараллар эбит диэбиттэр. Эһи ыччаккытын хайдах үөрэтэҕитий? Бу холобура төрөөбүт дойдутугар хаалыҥ, дойдуга бэриниилээх буолуҥ иҥин диэн өйдөбүлү хайдах үөрэтэҕитий? Эбэтэр бары промышленноска үлэлиҥ диэн ыйыы кэрдии барды. Манна оскуолаҕа, онно нэһилиэнньэҕэ профориентационный үлэ күүскэ барар. Онно холобура манна биһиги Тыа хаһаайыстыбатын техникумугар үөрэнэр оҕолор бааллар, уонна бүтэрбит оҕолор бааллар. Землеустроитель бит манна чамчаах Ортана хараҕа үлэлиир, Чамчаҕа эмиэ үлэлиир. Уонна билигин сельхозтехникум студентката эмиэ кэлэн бэйэ манна практикалана сылдьар. Уонна промышленность өттүн эмиэ талаллар, электрик, тутуу инженера, геолог ити курдук эмиэ промышленность өттүгэр син биир бааллар. Ол гынан баран биһиги эмиэ барытын халаатыыбыт. Дьэрэ, улус нэһилик баһылык. Бу түнэн булан тыа хаһайыстыбатын өттүнэн хайдыытын өттүгэр биһиги оройуоммут администрацията олус күүскэ үлэлиир диэххин баарбын. Тыа хаһайыстыбатын управлениета холобур бу бу ИП буолар түгэннээх буоллаххынан бу сүөһү көрөбүн диэн плаҥҥын көрдөрдөххүнэн олус тула өттүгүттэн эйэн барытын хааччыйан биэрэр. Холобур, кини бастакы стартапта диэҥҥэ буолуоххун киирсиэххин сөп. Холобур, техника, техникада атлаһааһыҥҥа көмөлөһөллөр элбэх. Холобур, Буленский района мин ханыахпар ити өттүгэр тыа хаһаайыстыбатын хайыннары өттүгэр олус күүскэ үлэлиир диэххин баар. Онно отун хайҕыы көрөбүн ону. Ол ата государство өттүттэн өйөбүл бар. Государство өттүттэн өйөбүл бар. Ол просто этэргэллы бу ылбыт бэйэтин специальныйын ылбыт киһи бу дипломнаах дьэнэрэ холобур этэргэллы бу уже идэтийбит киһи үксүн идэтигэр барар дии охтор дии. Айыннара быкына манна этебин бу бир оппут туохта холобур ити Ньурбаҕа ардас бу куочайынан көрдөххө онно баҕа онно биһи туохпутун баттын да холбоотох оччо оччо такка буола. Ол иһин элбэх сүөһүнү тугу тутар кыахпыт суох манна. Үүнээйинэн да дирекцияларга эмиэ ол бир оппут. Конечно, кэҥэтэн оҥоруохха сөп. Ол гынан баран онтуҥ эмиэ это время. Ити республика сокуон бар буолуохтаах диэбитиҥ диэн, оччотугар ити ис хоһооно хайда буолуохтааҕый? Оттон бу поддержка буолар. Тыа хаһаайыстыбатын поддержкалыырга диэн оннук кругом бар. А то промышленный тэрилтэ көмөлөһөрүй. Обязывает диэххэ наада итинник вопрос. Ити лицензионное соглашение оҥороллор диэбэт да. Ити проект, ну, лицензиялаларыгар итиннэ хуруйуохха сөп дигинэ. Биһи бұл айылға харыстабылыгар онно элбэх лицензионное соглашение оҥосту оттон илии Онно биһи бартаны ябыт экология харыстабылы нигини тугунехтаахын отон та мелким почерком хурияллар что ну бу население көттүлэрирге ну участвовать в социально-экономическом развитии района диэн ну это конкретика того там надо расшифровать. Анна буланан холобур ити обязать холобур бу близлежащие наследие взять под купол маннык холобур багар бу бу нэһилекке эһиги бу үүт оҥорор бу эбэтэр куурусса иитэргэ холобур бу биһиги товар оҥордон биэрдиннэр диэн биһи столовойбытыгар уонна кинилэргэ уже маннык бу нэһилиэккэ ол хаччыны вливай диэхтэрин хэп болу. Онна онна булаанан ол батарыйга вопрос баарылалар. Аха. Онна була келер хаңа специалисттерге холо бу жиет хаңа жиет тутаханнарыгар бу нэһилиэккэ хаңа жиет тутан береби дияха. Эһиги манна олорум холо свободный вахтага терехи манна олоро хотун хэп бихиэхэ манна субсидия ну субсидия көрөккөтүн хэптен бу бөһүлэккэ. Холобур, или холобур бэйэҕэ гытын диир. Манна опыт бар этэ. Бу манна Тарасовская удачнинская ГОКтан бу бу биһидири били биһидири били даграцех буола дии бу ким удачнинская ГОК. Онно хин хайдан испиппит дигинен оттон бу бу гуретерин курдук хаманна туох бөтөн ити тоҕуна асыл гууга баран ботон улаханнык эмсэҕэлээбиппит. Ону дигинен ити опытылан или таргатык бит. Холобур бу агроцех бу продукцияга интерестаах бу туохтар интерестаах буоллар курдук. Жол үүнэйин то картошка деген маннык кстати климаты үчүгэй. Сиртуун ну о сиртун то ордо коюп деген. Көрөр аны туран буллагана билигин туох те ыччат олох суютун кыһалгата турар ди. Холобус колага баччы улахан осколалаахпыт наһаа үчүгэй бу икки хыллаах тутуу оскола. Хандан бакты оран деген. Ону хахайрын бар кыһалга оттон бу эһигинин холобур хидде тахпитина ыччата хада олох суту ханадын иден. Яна атыр. Ответственность надо, холобур эти промышленность территорияларын кытта. Оны холобур эти хаңа кулуп туттараһынын общежитиялар манна биһиэмэ тутуллан биир общежитие тутуллубута. Эти курдук условия оҥороххана эдэриччакка. Условия бар боллааны бул устройство бар болу келиэхтэрэ диһаныыбын. Уонна билигин биһи хаман күш тауат келен туран онон бул устройствону күскэ хайыннарыахпын. Электроотопление бар, газ келен иһэр. Уонна холобура куоракка инкубаторнай үлэтэриттэлэригэр онно михайыннартыкка бизнес инкубатордарга специалисттер именно бу туох бизнес план оҥостоллор көмөлөһөн уонна индивидуальный предприниматель буолан Бу кууруссан иитээһининэн даҕаны, сылгы иитээһининэн даҕаны, ынах үөһэ иитээһининэн дьарыктаналларыгар онно государство өттүттэн көмө наада. Уонна бу улахан Газпромнар да буоллуннар, Сургутнефтегазтар да буоллуннар эппиэтинэс ыланнар, бэйэлэригэр эппиэтинэс ыланнар эмиэ продукция тутуохтарын эппин үрдүөр үүт, эт, холобур, сылгы үүт иитээһинэ манна үчүгэй хайдан турар. Холобура, централизованно эт тутааһынын оҥороллор буоллар манна олохтоох сылгыһыттар эттерин, үүттэрин туттары этилэн диэн. Ата атын альтернативаны киһи көрүн хөптө холбуур чоол ичэн тиргу оҕуруот аһыныһыы баҕар вот күүһэ улааппыт буоллаҕына кыһыннары үлэлиир теплице эгин диэн буолун хөп була ди. Оннук оннук буолуон хөп була ди биин. Улахан теплица теплицалары ити бэйэлэрин этэллэргэ бэйэлэрин остуолларыгар бу үлэһиттэр остуолларыгар бу хибиэһи оҕурсуу, хибиэһи помидор бу бөһүөлэк холобур бу агро агро холо поставщик боларын курдук. Ону булан барды. Оттон биһиги ол былааны манна холобур биһи хаҥа этэ хатыы киллэрэ хатыы. Гора Магомеду не идет пока. Магомед идет гору не курдук. Магомед идет где? Манна буллаҕына бассаабынан ыйытылар баллар сөп. Олорго дьэ билин кыртык тохтуоххар онон таһаналарын истиэхпит. Так, сахалыы тыыннаах дойду эбит көхтөөхтөр эбит сахалыы суруктар бааллары үөрдэр. Кирдээх чох борту быала унарбат массыына гааһа суох маһанын олохторун оттор буолан салгыны ыраас дойду. Үчүгэй диэбиттэр эбит төттөрүтүн оһоҕун отторгут. Оттон холобур маннык биир өттүнэн этэргэ дьоннор эметеллер холобур этсиин хамсанааһын өттүнэн диэн это конечно эдэр киһиэхэ оннук но дэриэбинэ биир аҕаастаах дьоннор бааллар булай Олоруҥ буоллаҕына холобур дэриэбинэҕэ олоруохтарын баҕараллар, бэйэлэрэ дэриэбинэттэн барыахтарын баҕарбаттар. Ону булаанан кинилэр бу оттуктан кыһалҕаланан бу куоракка иһин биир көһөн киирэллэр бу. Ону була кинилэргэ ол улахан үйэлэрин хаастарын тухары дэриэбинэлэри олороннорон бараннар таас дьиэҕэ киириэхтэрин олус баҕарбаттар. Ол иһин холобур кинилэр бу этэр этиилэрэ биһиэхэ дьиэбит кылаас эбитэ буолта буллар биһиги Төһө даҕаны бэйэбит олордорбут, хайын өттүгэр биһиги иһиэннэрбит, кэлэннэр биһигини кытта олоруохтар этэ, маннык чугас буолуо этибит диэн баҕа санаалаахтар бу нэһилиэнньэбит олохтоохторо. Табааргы сыаната хайда дьүттэр? Первого, нет, где-то второго, третьего июня кэлэһэ дьаарыгара оҕотобус толору буолуган. Улус элбэх оҕо. Оҕо кэлэр. Оҕо буолны буолар манна. Кырдьаҕас дьоннор туохтан куораттан тахханнар манна дойдуларыгар таххаллара. Сөп. Аны туран буллаҕына газ тоҕо киирбэтий диэн элбэх паай киһи ыйытар эбит. Аны биһи ити бэҕит тоҕо киирбэтин билэҕит да. Тоҕо хуоҕуй? Оттон тоҕо диэн буолуттан очерпытын кэтэһэбит буолаайтан. Биир барыта производство барыта по плану барар. Ступень по ступенька по ступенька аа маннык былаанынан барар. Ону биир да барытын оҥорор, конечно, кыах суох буоллаа. Кыратык кэтэһэтиэх гына, тулуйан кэтэһиэх гына дии саныыбын. Ата атын инфраструктураҕыт, атын тутууларгыт хайдахтары бу оскуола бар, клуб дьиэҕэ тэргэбит, дии? Бу нэһилиэкпитигэр оттон клубпутугар клубпут дьиэлэрэ эргэлэр. Аны булланы быйыл була чамчабытыгар клубпутун тас өттүттэн обшивочный ремонт оҥорон иһин арый көрүҥүн тупсардыбыт тихмара. Отон кыра-кыралаан отон ну урутуруккуттан биһиги баҕар баҕабытаттан конечно тон хас биирдии киһи хаҥа хаҥа культура дьиэтэ бу кэлэн үчүгэй бааты кынньанаан инди курдуктан хаҥа көрүҥнээх билиҥҥи билиҥҥи эппиэтинэскэ ирдэбилгэ эппиэттиир клубтары баҕарабыт буолаата. Манна көрөөччүлэрбит бассаапка хоруйбуттар дэригэр харахтары тас дьүһүннэрэр да бар нойдаабат наһаа үчүгэй менталитеттаах дьон эбит диэбиттэр сөп. Чэ оны билигин биэриибит түмүктэнэр аҕыйах мүнүүтэ хаалла бу кэмҥэ биирдии-биирдии бэйэбит биир санааларбытын этиэххэ нэһилиэк хайдыытыгар холобура эһиги бэйэҕит көрүгүт хайда хайдах буоллаҕына биһиги нэһилиэкпитигэр дьон элбэтэбитий ыччат олохсутабытый оҕо ахсаан элбэтэбитий диэҥҥэ. Биир пример этиэхпин баҕарабын. Аҕыйах сыллааҕыта мантан аҕылан километрга источник бар. Сиренныттан тахса турар эмтээх уу. Ону туран туоха Томскайга институт курортология и бальнеология диэн бар. Анализ тылы. Ол анализ результатын ыппыттара. Оказывается, туохтан үчүгэй баҕайы минеральный уу баар эбит. Аны тэбистэн Истинтуки 17 диэн барда. Северный Кавказка, ону кытта тэбис-тэҥ эбит. Туризм хайдар кыахтаах эбит. Да, ону туризм туспа вопрос. Онон оно туһуруйалар, конечно, дальше надо изучить, бурик запастааны билиэххинэн, ону головаҕа биэрэн турабын, ону даже санаторий даһыахха. Олох кылгастык этиэххэ хөп, махтанабын. Салгыы диэри эн ханаҕар. Да, это мин бу бэйэм земляктар бар туох-туохпун баҕарабын. Обращение бу дойдугутун умнубакка кэлэн манна кыттыһан бу дьон кыһалҕатын барытын билсэн-көстөн бэйэбит кыахпытын туһанан бу көмөлөһөн көмөлөһөн диэххэ диэ. Көмөлөһүөҕүм. Дьарай бур. Тыыбытыр хайдарын туһугар эмиэ эдэр ыччаттарбытын манна ыҥыра туруохпут диэн. Кэллиннэр диэммит манна условия оҥоруохпутун наада. Уонна санааҕытын түһэрбэккэ бэйэҕит дойдута кэлэ үлэлээҥ диэн ыҥырабыт. Наһаа Дьэ махтанабын. Бүгүн эһигини эһэрийдээн бары бу ортон ахыраҕа үлэлээбит, олоро сылдьыбыт, мантан төрүттээх дьоҥҥо барыгытыгар эҕэрдэбитин ыытабыт, дойдугутун көрөҥҥүт үөрбүккүт буолуо дии саныыбыт. Онон дьэ хас биирдиигитигэр этэҥҥэ буолууну баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри.